hudul mahita saluhutna diliam kesempatan marpoto tu perhalado. Noaing tapayuti hutma acara Pesta Gotilon tahun 2020 dohot ulang tahun ke 37 tahun Huriata HKBP Mampang Prapatan Resort Mampang Prapatan Minggu 20 tolu Dung Trinitatis 15 November 2020 dohot tema Haleluya, pujiokuma Jehovah sian nasa roha di luhutan ni akka partigor dohot di Huriai. Dohot subtema marparangin nadenggan songon bangsoni debata. Asa masuk kita tu acara parminggota tapahoma rohata martangiang mahita di bagasan rohat tabe.
noaeng ta bigema jalatai dama kor virtual yana kota sekolah minggu. Horas madihita salehuna, amang, inang, suak songoni na adik-adik sekolah minggu. Sadarion kita makalson pesta gotilon. Nape situasi corona di Tikion, kita tetap manlas niroha. Dohot madok mauliate tutuhata. Alani i, hami guru dohot seksi sekolah minggu naik patu bejeon ende puji-pujian siang anak sekolah minggu melalui virtual. Butimat mau liate amang inang horas madihita sendiri. Huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Upasa tami matabi tu hamu ruas ni huria. Asini rohama di hamu jaladame sian Tuhatta. Ima na mangaramoti hita saluhutna. Di bagasan sadarion tuk tamado hita madok mauliate di saluhut padonganion. Dohot pangaramotion ni debata. Tusude pardalanan ni ngolutta. Tapuji madebata sian nasa rohata. Ala di paloas do sadarion. Huriana patupahon acara pesta gotilon. Maka moliateon asido dengan basa ni Jahoba tuhita. Ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan. Tamado hita madok mauliate tu debata. Tapuji ma debata sian nasa rohata.
ala nangojak 30 tahun di paojak tu hatta huria Kristen Batak Protestan Mampang Prapatan di Parseranon di tonga-tongan di bagas joroon Jupang akka parsauran dohot parguruan marsaringar berita nauli pamujion dohot tangyang takasdo di parmudu-mudu jela di leon nasa narikot di pardagingon dohot pardotot diota nang huriana di sarihokodo narikot di ngolunami siapari marhite na di pasu-pasuho na niula ni tangan pikiran dohot akka tangyang nami nahobar tulomo ni roham di pagadahodo haporsyaon pakirimon dohot holong ni rohanami tuho gabe i ojahan jalan amargogoyo kami mangulaon na hobartu lomo ni roham lumobi di na makomonokon hamaolon alani pandemi COVID-10 sia na macay jorbuton hatong tahalason ma pabahinan nai jala marsoba mahita tujolona di bagasan uduk serep dot las niroha tapuji ma debata marede ma hita Say
Mari hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tot di perbedia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Songono doha tani Tuhan Jehovah, dang be ulaku mangaragihon na sana mangulu, songon na hubaheni, ope salelengadong tanoon, dang jadi masuhot saburon dohot gutilon, ari ngali dohot ari las, ali rogo dohot rodoniari, arian dohot borngin. Nabalga situtu doho ali Jehovah debataku, marpahayan hasangapon dohot hamuliaut doho haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata amanami rodi saleleng ni lelengna, mau liate marohanami, alat di parmudu jala di ramoti, jala di pasu-pasu ho sude nati nopami, marhite-hite hatam, say suaton matu rohanami hatam nabadiai, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Asa lam tahu hami majalo sude asmi roham na godangi buhai ma mata ni rohanami, asa huida hami sude denggan ni basam na mangalehot di hami parbue ni naniula sian hauma dohot siap porlak, asa adong di hami hanguluan si ganupari di baheni mau liate marohanami tuho alat naok kujalohami sude naisiakko sayurupi ma akadongan nami na dihagugutan asa unang mate aturaparon nasida saya poi masude halak Kristen manarihon donganna akan na tergugut merningot asi niroham sailam tabai ma asi niroham dot pasu-pasum dihami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asal lam ringgas sami pasangapon dohot mamujiho. Amin. Patik ni debata di minggu tasadarion imana tersurat siang Jeremia bidu 20 sia ayat pitu. Rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuanganmu nahubah ini. Jala tangyakok kamu neside tu Jehovah. Ai molo marhasonangan hutai. Marhasonangan ma dohot tamu. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon nahobar tu patik ni. Amin. Yesus, Romo Sama.
Seksi Remaja mengucapkan selamat ulang tahun HKBP Mampang ke-37. Selamat Good tahun 2020. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Tatu poti madosat tatu debata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasiro hajalat nabedia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hamiro tujolom huilala hami. Rikot doa simiroham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu pasere pami diri nami sadariod di jolom jalahu parhato potami tung na jodo hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu sayunang pabali hami siat jolom alani dosa nami aidang dialomohon roham hamatian ni akapardosa alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagi duhon nami dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogoon nito di parbadia. Asa tarapu situtu rohan nami majoho asa patun tigor jala daulat kami marpangalaho bahen hasangapon di goarmu nabadiai.
Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songon sitong na mangolu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solo rohat kumida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohat kumida hamumulak ni parjahati. Tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon madi debata na digijang.
Turpuk epistel di minggu tasadarion imana tarsura di Jakobus bidu 5 mamukasian ayat sada sahatro di ayat onom. Hamu akan namorang tumatangis mahamu jalan mangangguhi managam hapursuhon nanaing songgop tuhamu. Nungatasi kod dosere dohot perak muna jala sitidangi dopak kamudo tasiki na mga ngatu sibuk muna songon api di papungu hamudo arta di akka ari na parpudi. Terlebih do pargedebusan muna di tanoon di pamok kamudo diri muna di ari pamotongan. Ima sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jalan no pepsa. Amin.
taha tidak kon maha porsiao tai, songon nahina tidak kon nidongan sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siantod di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banotoru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani, disema ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di parbedia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan niala Kristen akka nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabigima titing di huriata di bagasan na samingguan na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu pa 22 hon dung Trinitatis do topik patuluson hadumaon paduahon dana nasorang. Nah di hari Senin 2 November 2020 di basa-basa hotuhatta dosa dana bawa di tonga-tonga ni keluarga Partogi Leonard Sinaga, Esther Rebecca Angeli Boru Siaturi, alamat Jalan T nomor 14 Kebon Baru RT 005 RW 011 Tebet Jakarta Selatan Sian Sektor 3 Hipas Doda Danaki suang songoni nang natorasna. Patuluhon Pesta Puncak Pesta Gotilon 2020. Di hari Minggu 15 November 2020 di Sadarion, ima perayaan Puncak Pesta Gotilon 2020. Marpelia tujolo dohita, tu amplop naung disediahon panitia, laos diuduti mapasahat silua sian utusan genup sektor. Paupaton peliat tujolo. Sadarion Minggu 15 November 2020. Patupota do peliat tujolo tu hapurluan Pesta Puncak Gotilon. Di hari Minggu 22 November 2020 naing patupota do peliat tujolo tu hapurluan kategorial ama. Palimahon penutupan pertanyaan sektor. Di hari Selasa 17 November 2020 masuk pukul 10.30 WIB marhite virtual patupota do penutupan pertanyaan sektor ni sosohon ma tuhita asa madohoti pertanyaan ni acara radero disi ponopon ujung tahun perhuriaon di hari Minggu tanggal 22 November 2020 ima ujung tahun perhuriaon laos dipatupa do pardingotannya karena modding di bagasan sataon perhuriaonon acara di parade huria. Papituhon Natal Sekolah Minggu. Hobar tu program Sekolah Minggu HKBP Mampang Perapatan 2020. Naing patupa utama Natal Sekolah Minggu di hari Sabtu tanggal 5 Desember 2020 pukul 15 WIB marhite virtual Zoom. Tema mereka akan menamakannya Immanuel dari Matius pasal 1 ayat ke-23. Dohot subtema, Natal membawa pengharapan bagi ASM bahwa Allah senantiasa menyertai. Allah ni pinangido matusude natoras ni anak kota sekolah minggu asa dipatupa ma persiapan ima
rekaman video liturgi anak sekolah minggu, rekaman video penampilan anak sekolah minggu per kelas. Untuk informasi lebih lanjut, Boima menghubungi guru sekolah minggu masing-masing manangka listeria boru tapu bolon. Na pawaluhon pendaftaran per guru malua tahun 2020-2021 mamukka di hari Minggu tanggal 8 November 2020 nunga dibuka pendaftaran per guru malua tahun ajaran 2020-2021. Turuas nanang mendaftar gabi peserta per guru malua asa mengisi formulir jala dipasahat matu pimpinan jemaat manang tu sekretariat. Pasiahon pendaftaran calon situa hobar tu hasil sermon perhalado HKBP Mampang Prapatan na dipatupa di hari Jumat tanggal 6 November 2020 pukaotama pendaftaran tu calon situa HKBP Mampang Prapatan. Pasapuluhon tema Natal 2020. Tema Natal 2020 ima jala bahenonna doko warna Immanuel. Sian Matius Bidusada ayat 20 pasap puluh sadahon ulang tahun kelahiran parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas nuhriata nama ulang tahun di bagasan samingguon di dok hatani debata di tangan nasiamud do gajang ni umur jala dihabirang nado hamuraon dohot hamuliaon sian poda Bidusada Bidutolu ayat 10 pasapuluhdahon parhepengon terlampir akapelean hamoleateon dohot na asing na sojinaha di titingon taidama diharotas acara na adong dihitabe songonima titing dihuriata di bagasan na saminggon tuhatama mamasu-masu. Horas madita salutna mandok molate dohita dituhata ala saat sadarion hipas-hipas dohita sude nang hita na tinggal di Jabu na virtual saya hipas-hipas mahita saya dongan dituhata mahita na inaromatan amang pandita nami inang pandita nami naung hea martugas pelayanan di HKB Mampang aka natuto nami situa nami inak situa nami nabui rotuson dohot na dijabu nani hormatan nami akan natuto nami akan parjulu pajojokon huria HKBP Mampang 37 tahun nasalpu akadongan pangula di huria Mampang na martohonan dohot na samartohonan sudi tahe kadongan ruas hahang giniba na pasobulung dohot sekolah minggu tapasonang madirita saat ita di pesta ulang tahun 47 uhud taulahon do songon sada pesta gotilon dina pasahaton hita aka holong rohata tu debata marhite-hite huriana program huriana 2021 Boima tapapungu hita di pesta gotilonon mandok melati dohami tu akadongan panitia na sungguh-sungguh luar biasa di mangulahon aka celengan keluarga onan songon basar ni sektor basar ni sekolah minggu dot remaja naposo bulung
basar ni ina, basar ni panitia nang sude sektor sada 23415 di pasatamu do siluamuna sude do hamu mangaliat sian rohamuna sian las rohamuna atong saya tuhata mandongani hita jala pasauton sakapna di huria mampangon tarlumobi tuaka amang padita naung pasaton hata selamat ulang tahun horas maham di hamu sude amang nami situa nami ina nami na tinggal di Jawa Nuaeng saya tuhata mandongan hita las marohata tapuji mah tuhata maulai tema di hita salut na amin. Marede mahita sian bukuet de nomor 657 ayat sada doho tudutna hut tapasat peliatta sada A sada B di bagasan las nirohatta.
meni debatana sumurum sian saluhut naroha ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Di ulang tahun ni AKBP Mampang Perapatan na 47 tahun dohot pesta Lasniroha, pesta Gotilon. Dimana tersurat di Jeremia 20 sia ayat sada saat rodia pitu. Song nomor di dok dis. Luba-luba meradopon panuri rang pargagap. Adohatani surat natinongos ni panurang Jeremia sian Jerusalem tu pasi-pasi ni situa akan terbuangi do tu aka malim do tu aka panurirang do tu sadok bangsoi akan binuakon ni si Nebukadnesar sian Jerusalem tu Babel. Duk terbuan raja Jekonya dohot jolmana ro di aka na pinakias aka iduk ni Juda do Jerusalem dot aka pade hau do pade bosi sian Jerusalem na tinongos na tu Babel marhite sian si Eliasa anak ni si Sapan do si Gemaria anak ni si Hilkia na sinuru ni si Sedekia raja sian Juda tu si Nebukadnesar raja sian Babel ninda do sonod hatan ni Jehovah sebat jebatan Israel tu salhut naung terbuang akana hubuah kotsia Jerusalem tu Babel. Pauli hamu akabagas laos ingani hamu jala puka hamu akaporlak laos pangak kamu parbuena buat tamu ma perempuan bahjol mamu asa tumubuhon anak do buru hamu pauro kamu anak muna jala pa buru kamu buru muna asa tumubuhon anak do buru nasida asa sopar hamu disi jala unang moru bilang amuna rikoti hamu hut hasonangan ni huta habuang amuna na hubayani jala tangya ko kamu nasida tu Jehovah ay molo marhasonang aku tai marhasonang ma do tamu onima taatna di ita kadongan sah persyaon di bagasan gorni Tuhan Yesus Kristus saya piklo terpukon tuhita di ulang tahun ni AKB Mampang 47 tahun 27 tahun nasalpu welu adong madok tanggal welu November dote adong dapat tahe akan ada tua-tua nama muka huriawan rorison adong dapat awal pertama akan mereminggu di gedung ahlo tahiroko restu mereminggu di gedung restu akan tua-tua na dijabu satu nama membangun gerejaon 27 tahun ma perjuangan mewujudkan kesejahteraan bersama patulusun hadumaon marlasni roha amadu madutu marulupulup sejahtera uria mampangon nang pe di tano perserakan di Jakarta Selatanon song nido na masa diterpukon di Jeremia 20 siaon duk terbuang bangso Israel tu Babel dot akka tokoh-tokoh akka napistar kana malo nang akka panurirang do si Daniel Sadrak Mesa Abednego terbuang tu Babel zaman Nebukadnesar tinggal masih Jeremia di Jerusalem. Abai surat may bana tuak ka bangso Israel na di Babel adong mandok suraton surat politik manang keputusan politik alanga merbagi dua pikiran nasida. Perjolo na dipimpin ni si Jeremia sa Jerusalem
alai adong na dipimpin ni Zedekia bin Maseh, Ahab bin Kolaya, samaya orang nehebat, omana ni gorak kapanurang paragagap, adong na dipimpin panurirang palsu, adong na dipimpin panurirang na atikos. Panurirang paragagap madokon, takpola perlu kita kari jobe. Ai ngadi perbudak kita, ngadi perhatuak kita, tapasoma, tapapudum ma, ai dak pola lilingon, satokit don, paling liling 2 tahun om perbudakan onina. Rasa pesimis, dan solider, mabai madil ka bangsoi, bahkan diajak melawan pemerintah, memberontak, bahkan destruktif. Mogok gudang ma kena pengangguran jadi pengemis tangarong jabuna diorai nabi palsodo nak pula dibangun jabu nak pula dibangun porlak tapasoma demonstrasi mahita mogok makan mogok kerja tak pula dong perlu prestasi bekerja tak pula perlu ayak hapo sampai Tuhani tak siapor siambe alai na dipimpin di Jeremia nak pesa Jerusalem na tetap optimis percaya kepada kehendak Tuhan idok nang pepilu 70 tahun idok Tuhan ikut diperhatu kita lan di dosata berubah mahita bertobat melakukan yang baik yang positif Tuhan itu pasti adil jangan putus asa harus loyal kepada Tuhan harus kita membangun rumah, marporlak manuani ka suasuana naka nabuhi si panganon sayur-sayuran, marpahapahanan, pangulihon anak, pamulihon boru, normal saja. Jala dukung ma pemerintah, kita doakan. Unang bercerai berahita, alai mersada ma. Unang menegahita, alai na kondusif ma tabayan suasana. Tetap berkarya bergairah positif sesuai dengan rancangan Tuhan bekerja keras. Amma nani pimpin si Jeremia berhasil donasida laho mendukung pemerintah berhasil nasida membangun komunitas persauran mertangiang takolan nasida ditanyakan alai doa ka panggonggomi ini do namasa di Mampangob binegete uku begi menubang do hakai Mampang tu sekitaron habing ina beh do Mampangon benang moro dia manggona julu lubu ina toh dia tenang ilan hakai bio do lubu ternyata ido nadinggan andi do ni Tuhani harus kosonang nahumaliangon tangadong rancangan laho mangalo rakyat di sekitar kapanggonggomi pemerintah tangadong alai mendukung do asa sonang sohari wariwa kita odo surat nasihat ni si Jeremia tu bangsa Israel mewujudkan kesejahteraan umum kesejahteraan bersama anangisi pe na tinggal di ngana taut awan malas rohana mangna koster pe ang nang obe ang na security pe manangisi pe na humeliangon ba diarah turpod dita mabayan citra positif jadi donon nama kene burju do halak Batak Kristen HKIP secara adalah orang yang baik orang yang lembut orang yang jujur orang yang ramah kodo diajari si Jeremia alani nakpe di pembuangan adong tekanan-tekanan manang dianggap warga negara kelas 2 alai tetap do semangat nasida dak ya gabe gele ha porsyaallah dan gabe malas nasida
Idokon iko banguno muna do jabu muna. Memang iko narong do inganan. Udang gabe manupang-nupang. Angko na diajari nabi palsui nga gabe murum dia ka eperi halak Babil halak Israeli. Bahyaro murum eper habe do si Jeremia na pinilit ni Tuhan itu hita le gabe dang arong jabuna manupang-nupang tenda-tenda berpindah-pindah. Angko si Jeremia do bangunlah rumah normal saja. Mularong anakmu doli-doli pangolihon, mulang burum pamuli asamar pinopari. Angko nabi palsu mentok tuabe anak ni bau pangulihonon, tuabe boru ni bau pamulihon nga iperbudak. Ima kepikiran negatif akan pesimis. Ido si Jeremia bago maporla musuhani maka suasuanan gadong sayur. Anggo nabi palsu mandok napola suani. Amolo mate main. Jadi dua pikiran on naik si pilih tota yang positif. Bahkan kita harus memberi kepada tetangga kita ini. Jadi mangleani do ala Israel tu akka halak Babili molo panen nasi da sayur. Molo panen nasi da apel buah-buahan dibagi tu akka tetanggai. Oni do ningok di huta. Molo panen jagung bagi akka tetangga. Ay na panen do hamuin na tetanggai. Ido natulang. Molo panen garong ibagi tu akka tetanggai. Ang binoto no yang amor be sipak si songoni te. Angko di hutan nan ningok molo Natal dibagi do to ka tetangga yang molo muslim kabang loyang do sesagun. Oke di hutan tetangga nami muslim malah barang molo hari raya nasida ita Roma kue muse. Ang binoto gabe mago tradisi songoni. Ale memang ko di lestarihot di molo mar Natal kita beta bagi katu tetangga tai. Kue Natali, tada nawar Natal. Soni si Jeremia berikan apa yang kau kerjakan, asa gabe sejahtera karena humeliangi. Unang gabe hita mangido-ido tu halak, tapi kita adalah memberi kepada orang lain. Kita harus mempunyai istri, mempunyai suami, punya anak, punya pekerjaan. Nakpe adong akka ancaman, beban penghalang alai di orang yang memberontak, tetapi berdoalah molo sejahtera hutai sejahtera mahita. Odo namasa di huriata kayo mampangon sonang sohari buat duita ala nunga di perjoko kamu mulai tulul pituar nasal pote. Bamulu bini gitu tu gulang dok bantuan ni silom tu gerejaon itu hari. Erong do bantuan ni si A, ina agamana Muslim. Lo ado komplokin na sen Muslim dui. Ba mau lihat ma mululu nasi da mengurupi. Jadi lang arong masalah, lang arong persoalan. Namar lasni roham ita tujulan narion. Bui dengan saya kopiton tahun narobu ita marpesta marsadani roham se. Oma firman Tuhan di minggu ta sadarion. Amin. Martang ita. Mau lihat ali Tuhan di pesta sadarion rutan nami dope acara-acara. Ape singkat firman Tuhan nama bohal kami. Alenunga be sahat Tuhan berita nauli. Arda mesonak kami. Shalom. Sejahtera nangaka nahumaliak kami. Ibaya naka ruas ni huriam hakai mampangon. Ya cari turpokot doa kami nangaka dongan nami akka tetangga nami na berbeda agama sabu kami memberi mga leon asam rame sonang berita nauli berita las ni roha ibagasan Yesus Kristus. Amin. Mari dehita sian bukede waluran sopa pelalu hut papungupilan amplop do silua sektor.
luas ni huriana hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Jong mahita salut na. Ilas ni rohata na ngajak tul pulpitutan huriata doho marpesta gotilon huriata sadarion. Tamado ahonutta hata ni debata na madok. Saluhut na silehon-lehon na dinggan na saulibasa na maulutus iman na roh siyak gijang. Lai marhuan sodore mata manguseon salut ansi Tuhamu sasadok tuk situtu di hamu dalam merlubi-lubi hamu lahu patupahon salut ulau nadinggan adok melate mahita tu Tuhani hai perdengkar bangsa di bana jala roh di saring ringling na doa sini rohana oleh di bata manami na di bana gijang hodo haroruan ni saluhut si leo nadinggan do na saulibasa na malutus upasatami masya na rohami Tuhani pilihan nami tuho sejalo me gabi wapna khusus di colom asupansu me jala ramoti asa ho parasya kami pilihanon pati bulun harajamu itonga-tonga ni huriam do di portibio buhay marhonami marhite hite tordim assalam tadahami godang ni silehon mi Tuhami assalam gregir hamandok mauliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Oleh Tuhan debata amanami pardengkan bangsa na sumurung narodo hami tujolom mabuan puji-pujian dot olop-olop moliate rohanami ala di pasu-pasu ho na hula hami kebeju penghai perbuih sian hau mai siap perlak melas ni rohami nuaing maalio sileo-leon nami na dengka tuho na lao pasang apoko do hami ala ni pangaramotim di hami dot diakka ulau na hula hami jala melu hami di baik ko syarrakam ni parmaraan na urak tamado hami nan majalo asini roham na gudangi ala jujot hulau si hami paretam saya sama dosa nami jala unang jujur pabanan nami situ kumahami marhite-hite si leho-leho mi assalam hupau bahami roha na sohasea jala huto kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya buhay maruhan nami marhite-hite tadim asal utadahami godang ni silo lehomu Tuhami asalam gegir hai mandok mauliate sayurupi mahami akan napugas dot akan nadangol unang loas mate atura paron manangise na makabiari ho saya tata mana halionon jala suru pangurupi tunasida saya apoi ma akan namora naduma asa dileo to akan nahurangan saya pasu-pasu mahatam turuhanami ay ido hanguluan nito dinami. Saya paingot hami di ujung niya lakanami sa unang holan hanguluan di tanon hululi hami. Alay tugu-tugu mahami sa upare kami hanguluan do arta na solo suda. Silono mutu hami. Saya pasu-pasu na manggong komi hami do panguhum do takaraja asa tigor uhum nasida. Jala asa diulo nasida paripenay tuakka ulaw na dinggan. Separingkas hami mulaulaon ay patik muhyadui asalamor bilaon yakka na jukat dalam tutorok na para siroha na pasang apoko sebuah mahami syarrura hasusan tulabung marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin alia manami na di banu agijang saya pinarbiadia maguarmu saya roma harajaunmu saya saut malam manirham di banu tongon sona di banu agijang Yal matuhami silarion hangoluan siapa hari. Saya sama dosa nami, sama panis nami.
Di dosa ni dongan nomor dosa tu hami. Una kami togio tu pangunjunan palua mahami siap pangago. Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina toho jala sima rohana midaho didopakot Tuhan debatama bohina toho jala di pasar ramadamena tu terdim. Amin. Shalom. Pina saat mapartikian tu panitia lau menguduti ulota sadarion. Shalom.
Horas mari kita di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kita. Pada hari yang indah ini, saya dengan segenap keluarga mengucapkan selamat ulang tahun ke-37 AKBP Mampang Perapatan. Semoga pada hari tahun yang akan datang, AKBP Mampang semakin jaya, semakin berkibar di dalam perjalanan AKBP Mampang Perapatan hari-hari berikutnya. Di dalam keprihatinan pada saat ini, serangan virus corona yang belum ada tanda-tanda terakhir, mari kita berdoa secara pribadi atau keluarga, memohon kepada Tuhan agar segera menghentikan serangan virus corona yang saat ini. Demikian juga adanya akibat serangan virus corona ini mengakibatkan kehidupan keluarga mengalami kesulitan dalam ekonomi, dalam semua kehidupan. Itu juga mari kita berdoa agar Tuhan memberikan jalan yang terbaik dapat kita keluar dari kesulitan saat ini. Sekali lagi kami mengucapkan selamat ulang tahun AKBP Mampang Perapatan ke-37. Tuhan memberkati. Terima kasih. bersukacita dan bersyukur kepada Tuhan karena AKBP Mampang Perapatan dapat melaksanakan pesta pemilu dan yang berakhir dengan pesta ke-37 gereja kita. Karena itu bersama di sini kami menyampaikan selamat pesta pemilu, selamat HUT yang ke-37. Di dalam sukacita dan syukur kepada Tuhan, kami mengajak kita semua amanami inanami pakadalu, amanami inanami luas, anak-anak kami sekolah minggu, remaja, remaja dan persekutu. Pertama, mari bersyukur kepada Tuhan seperti yang disampaikan oleh Mazmur dalam kitabnya Mazmur pasal yang ke-103 ayatnya yang kedua yang mengatakan, puji Yahweh al-Ekoti, jalan Tuhan tanpa penting dan jelasan. Yang kedua, mari kita bersama-sama bersatu dan saling berdoa untuk kemajuan jemaat kita AKBP Mampang Perapatan ke depan ini. Yang ketiga, doa kami kepada Tuhan kiranya semua anggota jemaat dan pakadalu AKBP Mampang Perapatan ke depan ini diberikan Tuhan kesehatan, berkat-berkat yang melimpah dan panjang umur. Yang berikut, kepada panitia pesta, pimpinan pesta HUT yang sudah berupaya keras untuk mensukseskan pesta pesta HUT ini, kami tahu bahwa dia berupaya untuk mengumpulkan dan lewat belajar setiap sektor, lewat hubungan
Bapak Ibu lansia, doa kami sehat, panjang umur. Panitia, terima kasih. Dan yang terakhir, saya akan masuk kita alat bakat nama doa siwan rajana di tempat ini. Saya coba saya rumah anak-anak saya dapat menghadirkan dan tahu mana-mana. Dapatlah dibuat makhluk baik berdoa sakit baik berdoa saat menghabisi soras saat masih dari nah Pak Putih saat itu saya akan berdoa dan di lima saya untuk mengatakan masing-masing Tuhan sehingga selama pesta begitu dan pesta Tuhan memberkati. Horas.
izinkanlah kami mengucapkan selamat ulang tahun buat Gereja HKBP Mampang Perapatan yang ke-37. Shalom buat kita semua, Horas. Izinkanlah kami mengucapkan selamat ulang tahun buat Gereja HKBP Mampang Perapatan yang semoga dan harapan kami dalam perjalanan gereja Shalom buat kita semua, Horas. Izinkanlah kami mengucapkan selamat ulang tahun buat Gereja HKBP Mampang Perapatan yang ke-37. Semoga dan harapan kami dalam perjalanan gereja dan jemaat senantiasa dalam lindungan kasih Tuhan, dengan kekuatan, kesehatan, dan semangat yang daripada Dia, didasari kesatuan hati, kerjasama yang baik, dan saling membangun agar nama Tuhan Raja Gereja terpuji dan dimuliakan. Terima salam dan doa Tuhan Yesus memberkati.
Shalom, saudara yang terkasih di dalam nama Yesus Kristus. HKBP Mampang Perapatan, selamat ulang tahun ke-37 tahun kepada semua jemaat dan kepada semua pelayan di gereja HKBP Mampang. Panjang umur, sehat selalu, tetap melayani Tuhan, dan senantiasa menjaga persatuan dan kesatuan, semakin maju dalam iman dan dalam program pelayanan, walaupun dalam pandemi 19. Tuhan Yesus memberkati. Selamat ulang tahun. Terima kasih Amang Pendeta Theodor. Tepuk tangan buat Inang. Iya, kini kita akan menyaksikan ucapan selamat dari Amang Pendeta Sawari Toga Torop. Kami keluarga Pendeta Sawari Toga Torop dengan ini menyampaikan kepada seluruh jemaat HKBP Mampang Perapatan, selamat ulang tahun yang ke-37. Kiranya Tuhan menyertai seluruh pelayanan di HKBP Mampang Perapatan. Semoga HKBP Mampang Perapatan semakin bertumbuh dalam iman, pengharapan, dan pelayanannya. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Horas. Horas. Terima kasih untuk Amang Pendeta dan Inang. Salam untuk keluarga. Dan kini kita akan masuk ke acara selanjutnya, penyerahan siluas oleh 3 kategori ya, Paropuan, Ina Hana dan Ina Deborah, dan diterimakan oleh perwakilan sektor 5. Boleh maju ke depan sektor 5. Sudah siap? Di belakang sudah siap? Sektor 5 sudah siap? Kini kita akan menyaksikan penyerahan silwa dari 3 kategori dari Ina Hana, Paropuan dan Ina Deborah. Amang Parmusik Nami, Bainda Mampang, lagu musik Roma tu Jesus.
Baik, kita akan melanjutkan kembali. Kita akan mendengarkan ucapan selamat dari Amang Pendeta Halomoan Siahaan. Oras ma dihamu amanami inanami semeni anakku nami remaja na pasobulung dohot sekolah minggu. Las roha di perjepangata di pestaon lumobi di masa pandemion lam kreatif jala inovatif pelayanan di Huriata. Dina tongon kita mar pesta gotilon dohot hari ulang tahun di Huriata HKBP Mampang Perapatan napa 37 tahun. Pasaton nami ma selamat ulang tahun di Hita Huriana. Las di bagasan las miroha mahita mar pesta gotilon. Pesta gotilon dohot ulang tahun merupakan saat yang tepat bersyukur dan bersuka cita sebab Tuhan mengasihi dan memberi kita hidup. Semua yang kita dapatkan sampai detik ini hanyalah karena kemurahan Allah. Karena itu saya mengajak kita hidup dalam sukacita dan kebahagiaan. Kebahagiaan tergantung pada apa yang dapat kita berikan sebagai persembahan kepada Tuhan. Dengan memberi persembahan berarti kita adalah orang yang bersyukur di dalam hidup. Salam dari kami di Manado, pendeta yang pernah melayani di gereja kita di sini. Sehat selalu, Tuhan memberkati. Amin. Amin. Tepuk tangan buat Amang Siahaan. Terima kasih Amang. Salam untuk Inang dan juga adik-adik semuanya di Sulawesi. Baik, ini kita akan mendengarkan kembali ucapan selamat dari Inang Pendeta Jusniar Simanung Kalit. Shalom. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus yang terus memimpin perjalanan hidup kita. Demikian dengan jemaat HKBP Mampang Perapatan. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada panitia Pesta Gotilon yang memberikan saya kesempatan untuk mengucapkan selamat ulang tahun. Saat ini saya Pendeta Jusniar Simanung Kalit menyampaikan selamat ulang tahun kepada Gereja HKBP Mampang Perapatan yang ke-37 tahun. Kiranya pelayanannya semakin diberkati oleh Tuhan, semakin sukses untuk memberi yang terbaik demi kemuliaan nama Tuhan, dan semakin diberkati untuk mengemban tri tugas panggilan gereja. Pada Pesta Gotilon ini juga di masa-masa sulit oleh karena pandemi, saya mengajak kita semua untuk terus bersyukur, memberi yang terbaik kepada Tuhan. Masa sulit ini tidak alasan bagi kita untuk tidak bersyukur. Masa sulit ini juga tidak alasan bagi kita untuk tidak memberi yang terbaik demi kemuliaan nama Tuhan. Sekali lagi saya menyampaikan selamat ulang tahun. Tuhan Yesus tetap memberkati kita. Horas. Tepuk tangan buat Inang Pendeta Jusniar Simanung Kalit. Nah, ini ada video terakhir yang wow banget. Namun sebelumnya kami mohon siap-siap juga dari sektor 1 untuk Manomu dari Silua dari RHKBP dan NHKBP Mampang. Kini kita menyaksikan ucapan selamat ulang tahun dari jeng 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 jeng. Selamat ulang tahun HKBP Mampang Perapatan yang ke-37. Panjang umur, Sukses, Sinoke. mantap, makin beriman, Tuhan Yesus memberkati. Selamat ulang tahun. Luar biasa. Ini latihannya lama kayaknya ini ya, Bang Inang ya. Ini kompak sekali loh. Mana Amang Pendeta? Amang kompak banget Amang sama adik-adik. Saya belum akrab, belum ikrip katanya. Ya baik, ini kita akan lanjutkan acara penyerahan Silua dari kategori Rena, Remaja dan Apo sebelum HKBP Mampang Perapatan. Diterimakan oleh sektor 1.
Sudah siap sektor 1. Setelah ini siap-siap dari sekolah minggu ya, dan diterimakan sektor 2. Sudah siap? Rena sudah siap? Oke. Baik, kita akan melihat penyerahan silua dari remaja dan apa sebelum HKBP Mampang Perapatan diterimakan oleh perwakilan sektor 1. Amang permusik nami baik nama lagu musik Ikut Tinggal Saja Tuhan. Perwakilan sektor 2 untuk bisa menerima silua dari sekolah minggu. Sudah siap dari sekolah minggu? Sektor 2 sudah siap? Sudah siap. Lengkap?
Iya. Amang Inang, jemaat terkasih, kita akan menyaksikan penyerahan silwa yang terakhir dari kategori sekolah minggu diterimakan oleh Parhalado atau perwakilan sektor 2. Amang par musik nami Bandamama musik Sombama Jahoba.
penghujung acara kita. Luar biasa sebelum jam 12 ya. Tepuk tangan buat kita semua. Terima kasih untuk Amang Inang yang sudah menahan diri. Saya tahu pasti pengen sekali nortor di depan ini, pengen ucapkan apa gitu yang setiap tahun kita lakukan. Pasti kita rindu melakukan karena hanya setahun sekali. Namun terima kasih untuk kerjasama kita semuanya karena kita sudah bisa melewati itu. Yakin tahun depan kita akan kembali normal. Tuhan akan memelihara kita bertemu di Pesta Gotilon 2021. Kini kami mengundang untuk Amang Pendeta dan perwakilan Situa, perwakilan panitia untuk maju ke depan. Baik Ketua, Sekretaris, Bendahara, Koordinator Dana untuk bisa mengumumkan hasil sementara dana terkumpul. Dan setelah itu kita akan menyaksikan Ketua Panitia untuk memberikan tongkat estafet Panitia 2020 ke 2021 ke sektor 3. Berupa simbolis celengan. Mari kami undang untuk maju ke depan Amang Pendeta, perwakilan Situa, perwakilan panitia untuk dapat mengumumkan hasil sementara pengumpulan dana Gotilon 2020. Terima kasih. Amang Pendeta di mana, Amang? Perwakilan panitia, Ketua, Sekretaris, Bendahara silakan maju ke depan. Iya. Amang sudah hadir, ini udah akan diumumkan ini. Iya, silakan. Boleh maju ke depan. Yang akan mengumumkan siapa, Amang? Dari panitia? Iya, udah maju semua belum ini? Boleh baris di depan, di tengah-tengah aja. Ketua panitia, Amang Simanjuntak, Amang Situa Simanjuntak. Mohon bisa hadir ke depan, Ketua Panitia kita. Iya, boleh bergeser ke tengah, Amang Inang. Untuk pengumuman. Boleh foto, boleh. Tapi ini ketuanya belum maju, ini belum sah ini. Iya. Sudah? Terima kasih buat yang di rumah yang masih tetap menyaksikan. Kita akan mendengarkan pengumuman sementara dana Gotilon 2020. Horas Madita Salurna. Sarnai kami punguan panitia Pesta Gotilon 2020. Pasaton amuletion Tuhamu sude na tua nami. Rua Surya Mampang, nang sekolah minggu, na posebulung remaja, na berpartisipasi. Tepuk tangan dulu untuk panitia Gotilon 2020. Semoga tahun depan sektor 3 melanjutkan dengan lebih meriah. Horas Madita Salurna. Terima kasih untuk mempersingkat waktu, mewakili panitia, boleh izinkan kami menyampaikan jumlah yang terkumpul untuk Pesta Gotilon HKBP Mampang tahun 2020 sebesar ngeri kali. 240 juta rupiah. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Terima kasih. Puji Tuhan. Terima kasih Inang, terima kasih semua saudara-saudara seiman, dan kita berharap ini kita pergunakan untuk pekerjaan pelayanan Tuhan di HKBP Mampang Perapatan. Kutima Horas. Baik, terima kasih untuk kerja keras panitia Gotilon 2020. Tuhan Yesus memberkati Amang Inang semua, dan juga terutama jemaat terkasih yang ada di rumah yang selalu pesan bazar secara online setiap minggu. Luar biasa, kiranya Tuhan yang akan melimpahkan berkat berlipat kali ganda untuk Amang Inang jemaat HKBP Mampang. Amin.
Kini kita akan menyaksikan, tunggu dulu ya Ma, jangan turun dulu, penyerahan tongkat estafet panitia 2020 ke 2021. Sektor 3 boleh siap maju ke depan. Perwakilan dari sektor 3 diserahkan secara simbolis berupa celengan 2021. Amang Parmusik Nami Baenda Mama lagu. Bentar. Silakan Bang. Alana singdo molo sektor tolu, soadong ketua di sektor tolu, rapak mahita sude manjalo, asa disom mahita marpoto, marsogot hita do panitia, sude sektor tolu, disom mahita, sude sektor tolu, disan kita, disom sude sektor tolu. Iya, ini adalah tanggung jawab yang besar sehingga kita semua bertanggung jawab. Tidak ada pengurus-pengurusnya. Semua ruas sektor tolu bertanggung jawab terhadap gerejanya. Maulia tema di apalatikyon ngading gambar dalan pesta kotilotang kami siap panitia pesta kotilon 2020 siap sektor 2 ala adung nyuaing bison celenga pasahaton nami matuhamu lasamuna bang gabe panitia pesta kotilon di 2020 sada Pangiruan nami siap sektor 2 mulai hamuma paling labah di Februari mergalan celenganon asa umurah hita bangalului akadana na next pasahatota tuhuria songonima next pasahaton nami siap tuhamu tuhata madongani hita saluna der tok kita deramoti tuhata butima. Maulia tema dituhatan, maulia tema kita salukna, maulia tema dihamu amanami nanami panitia pesta gotilon di Hurianta di tahun 2020. Sudah nunga mardala di bawah kamu dohok dengan di bawah ini tamahi tapasahaton
ataha mulia otota tu hita saluhna songoni nang tu sude rua sini huriat ka na mendukung sude ulota di bagasan sadarion. Jadi di hamu amanami hamisian sektor tulu nagawe calon panitia untuk tahun narok mangido kami tu hamu amanami masih urupak kita sude holan warna do kami na pelaksana alai sude do hita na mangulahon. Jadi masih urupa mahita hujalo kami make panitian untuk tahun depan di bagasan Lasmi Roha. Horas madi kita sanggup. Horas. Terima kasih untuk sektor 3 yang sudah menerima tongkat estafet. Kami mohon Amang Inang untuk kembali ke tempat duduk masing-masing. Panitia masih tetap di depan? Oh ya, baik, sebelum mengakhiri acara hari ini kami mohon panitia untuk tetap di depan. Panitia sektor 3 boleh duduk. Iya. Sektor 2 juga boleh kembali duduk kecuali panitia. Iya. Panitia boleh maju semua. Nanti Amang Inang setelah penutup dan doa penutup oleh Inang Pendeta Teti Dorida Sitompul, Amang Inang kami persilakan untuk keluar dari ruangan ini per sektor, mulai dari sektor 5, sektor 4, 3, 2, 1 secara tertib sehingga tetap ada bisa menjaga jarak satu dengan yang lain, tidak berebutan, keluar dari pintu sebelah kiri, depan sebelah kiri untuk mendapatkan konsumsi. Terima kasih untuk kerjasamanya. Kini sebelum doa penutup, kami mengundang Amang Inang untuk bangkit berdiri di kursinya masing-masing. Kita akan menortor di kursi masing-masing. Ya, kami mohon Amang Inang untuk bisa bangkit berdiri di kursi masing-masing. Amang, sudah siap? Sudah siap dari sektor 1? Sektor 1 mana tepuk tangannya? Di ujung acara. Sektor 2 tepuk tangannya mana? Sektor 3 mana? Sektor 3 mana? Oh, panitia semua, iya. Sektor 4 mana? Sektor 4. Sektor 5. Oke, iya. Baik, panitia masih di depan. Kita akan tortor masing-masing di tempatnya kecuali panitia di depan. Iya. Siap, setelah ini baru doa penutup. Semua siswa maju, Kak. Oke, semua siswa boleh maju ke depan. Iya. Yang lain boleh berdiri di tempat duduk masing-masing. Kita akan menortor sama-sama untuk di penghujung acara Pesta Gotilon 2020. Siap. Amang permusik nami. Bendamang magondangi. Kita jom-jom dengan tabe parnotor. Manortor dengan tabe.
Pendeta Teti Dorinda Sitompul, tetap Sintua dan perwakilan panitia tetap berada di depan. Ya, tetap berada di depan. Inang Pendeta akan menutup dengan doa, baru nanti setelah itu diikuti, setelah amin baru sektor 5 bisa keluar, bisa melewati panitia dan pendeta. Siap? Terima kasih Inang. Kini kita akan doa bersama. Salam penutup boleh disampaikan oleh Inang dan doa penutup dari Inang sekaligus. Terima kasih. Iya, nunga sipul ulauta di bagasan tikion ima hut ta pestahun hut ulang tahun huriat ta HKBP Mampang Perapatan ke-37. Alai nakin adong titipan memang pandita ala sodoh dohami digijang nakin ditayangkan di son mau pasat tami. Selamat ulang tahun ma di Huriata HKBP Mampang Perapatan. Moliate ma tapas satu debata ala di leodohi talas niroha dot hai pason boy dengan mardalan ulota sadarion saitu hatta mana masu jala saya debata mama baloson sikat ni itu ganup hita marhite las niroha dot hai pason nang ulota di tonga-tonga ni ngoluta siapari tapa ujung ma ulota di bagasan tikion. Jadi molo panitia sianoma te langsung tu luaran non pintu kanan ate satu pintu. Iya, dari sebelah kanan. Sebelah kanan. Sebelah kirinya jemaat. Sebelah kiri jemaat, sebelah kanan kami. Iya. Ya, dinggam mahita las odo naboi sitio kota tapatu pado ulonon marhiti protokol kesehatan sehat-sehat mahita saluhutna nang di tua-tua nami ati among inong sude hita lansia ba lam tu sehat nama lam tu maju nama huriata HKBP Mampang Perapatan sian sekolah minggu 1 nama tua alani tabasada marohatta martang yang mahita ulakon nami dole Tuhan lau madok mauliate tuho di asido denggan di basam nabi nasahatmu di ngolu nami ganuk marsada-sada terlumobi di huriam HKBP Mampang Perapatan. Nah di tanggal 2 November topet mahuriam 37 tahun di paluas oleh Tuhan hebang harajonmu di tonga-tongan di pangarat tuanon marsaringar hatam nabede barita nauli tubuh haporsion nami jala dipergogoy hodo hamil lau mangadopi saluhut namasa tarlumobi di bagasat tikion di tonga-tongan di pandemi COVID-10 siaon alani Tuhan pangido hami matuho lehon magogo nang hai pasot di ngulu nami ganuk jala paso-paso masaluhut na niulan di tangan nami asa gabe haboron di paso-paso di tonga-tongan di keluarga tarlumobi gabe tau puji hasangapon di goarmu nabadi nunga sipul ulon nami di pesta hut 37 tahun huriam HKBP Mampang Perapatan dohot pesta gotilon mau lihat rohan nami pasat itu saluhut ruas ni huriam na marpungu di bagas joromon luhut na di baganup bagas na sidabe na menonton marhite virtual alani Tuhan homa nama dongani hami dilas ni rohani panitia nama kalau jahon ulaunon dipatuh pada oleh Tuhan sian asin ni roham do saluhut nai si panganon dot sinumon ada orang supangat kami pasu-pasu mai asa gabe tau gogo di ngolu nami asa lamar gogo hami madalaton ngolu nami ganup siapari hobar tu lomo ni roham dinamula pe hami anon oleh Tuhan homa nama joloy ni lakka nami asa toktong boy hami mapuan las ni roha nami barita nauli nang marsaringar di tonga-tonga ni huriamon gabe ima bohal di perdalanan di ngolu nami pasu-pasu mahami nang parhalado ni huriam do keluarga pasu-pasu maruas ni huriam manang di dia pe ali Tuhan tuho mahu pasatami puji-pujian sesa nasa dosa nami mari hite-hite guarni anakmu Yesus Kristus martangia kami tuho
Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus do tolong ni rohani debata ama dot parsoroni to di parbadia iman nama dongani hamu saluhutna. Amin. Amin. Horas madihita. Horas. Yang di depan tetap di depan. Kami sampaikan satu pengumuman untuk perwakilan sektor dari sektor 54321 untuk ada perwakilannya mengambil silua buah-buahan dan sayur-sayuran yang tadi disampaikan ke depan untuk bisa dibagikan ke sektornya masing-masing. Demikian, mohon bisa ada perwakilannya mengambil ke depan. Kini kita bisa bubar secara tertib, mulai dari sektor 5, dilanjutkan sektor 4, sektor 3, 2, 1. Terima kasih. Demikian acara kita berakhir di jam 12:10. Terima kasih, panitia ucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada Amang Pendeta, para halado, dan khususnya semua jemaat HKBP Mampang Perapatan, baik di dalam gereja ataupun yang di rumah masing-masing. Terima kasih sudah menyaksikan live streaming pada hari ini. Mohon maaf untuk segala kekurangan dari pelaksanaan acara Gotilon hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Silakan sektor 5 boleh keluar.